Чӑваш Республикин журналистсен союзӗпе кӗнеке издательстви пуҫарнипе Етӗрне хулинче чӑвашла кӗнекене хальхи вӑхӑтра сырасси йывӑрлӑхсем тата вӗсене татса парасси ятпа семинар иртрӗ. Унта Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Муркаш, Етӗрне тӑрӑхӗнчи библиотекарьсемпе чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Семинарта чи малтанах кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ Валерий Алексеев чӑваш кӗнеки паян мӗнле кун ҫути курса вулакан патне ҫитни ҫинчен каласа пачӗ. Пӗлтӗр патшалӑхӑн ҫак издательствинче пурӗ 130 тӗрлӗ кӗнеке 200 пин экземплярпа кӑларнӑ-мӗн. Ку ӗҫре вулаканӑн кӑмӑлне пур енлӗн шута илни паха. Пӗчӗккисем хитре ӳкерчӗклӗ ансат чӗлхепе ҫырнӑ кӗске хайлавсене кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫулланнисемшӗн шултра саспаллипе пичетлени те пӗлтерӗшлӗ. Унччен кӗнеке издательствин кашни районтах лавкка пулнӑ. Халӗ Шупашкарта кӑна виҫҫӗ юлнӑ. Почта уйрӑмӗсемпе киосксенче интернет урлӑ кӑштах сутӑнать. Мӗнле меслетпе чӑваш кӗнекин пахалӑхне, кирлӗлӗхне ӳстермелле? Ҫитӗнекен ӑрӑва юратса вулама епле хӑнӑхтармалла? Вулавӑшсене чӑваш литературипе ҫителӗклӗн тата тӑтӑшшӑн тивӗҫтерсе тӑрассине мӗнле йӗркелесе ямалла? Ҫак ыйтусем канӑҫ памарӗҫ хыҫҫӑн тухса калаҫакансене те. Сӗнӳсем нумай пулчӗҫ. Тӗрӗс сӑмахсем каларӗҫ, питӗ пӑшӑрханса калаҫаҫҫӗ е хавхаланса калаҫаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫе хак параҫҫӗ. Питӗ усӑллӑ калаҫу пулчӗ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ паян ҫакӑнта килнишӗн. Пӗри каларӗ, дисксем кӑлармалла, поэтсен сассисене илтес килет, вулас анчах килмест тет. Кам кӑлармалла ӑна? Эпир кӑларса паратпӑр. Эп халь тепӗр ҫул кӗртесшӗн шкул аслӑ классем валли кӗнеке пуххи ӗнтӗ, сӑвӑсен пуххи, вӑл унта дискпала пӗрле пулмалла тесе шутларӑм халь ӗнтӗ. Ун пек сӗнӳсем татах та пулчӗҫ. Хальхи нумай чӗлхеллӗ саманара пирӗншӗн пуриншӗн те чи ҫивӗч ыйту 21-мӗш ӗмӗре пурӑнса ҫитнӗ чӗлхемӗр пуянлӑхне упраса ӑна малашне те ирӗклӗн аталанма майсем туса парасси. Ялта ача сачӗсемпе шкулсене тӑван чӗлхепе калаҫман ачасем килме пуҫлани чан ҫапма вӑхӑт ҫитни ҫинчен калать. Чӑваш чӗлхипе литератури сехечӗсене ӳстереймесен, республикӑри чӗлхесем ҫинчен калакан саккуна тӗплӗнрех пурнӑҫа кӗртмесен куллен тӑрӑшни, тӗрлӗ уявсемпе ӑмӑртусем ирттерни ячӗшӗн уссӑр пулса пыма пултарать. Тӑван чӗлхепе ҫыхӑннӑ йывӑр ыйтусене ҫӗкленӗ маях Валерий Муравьев пухса хатӗрленӗ Етӗрне районӗн энциклопедийӗн иккӗмӗш томне пахаларӗҫ. Питӗ шел, паллӑ ҫыравҫӑ тата таврапӗлӳҫӗ нумай пулмасть пиртен яланлӑхах вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Атте хӑй йывӑр чирлине пӗлсессӗн унӑн малтанласах кӑмӑлӗ хуҫӑлчӗ. Кайран вара врачсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унӑн пурнас шанчӑкӗсем пур-ха, паян кунах кун-ҫулӗ вӗҫленмен. Вара вӑл ҫине тӑрсах ҫак иккӗмӗш томпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Йывӑр пулчӗ паллах. Ирех тӑратчӗ вӑл, тӑватӑ сехетре тӑрса хӑйӗн ӗҫне пуҫӑнатчӗ. Эмелне те ӗҫнӗ. Тепӗр чухне эрнешер те тӑраймастчӗ. Каллех вӑй-хӑват тупатчӗ, каллех ӗҫлетчӗ. Малашне кӗнеке издательстви ҫакӑн пек усӑллӑ тӗлпулусене ытти районсене ҫитсе те ирттересшӗн. Чӑваш чӗлхине аталантарас ӗҫри йывӑрлӑхсем урӑх ӑслӑлӑха вӗрентекен педагога, библиотекаре е ҫыравҫа ашшӗ-амӑшне пырса тивмеҫҫӗ тееймӗн. Ку кашнин яваплӑхӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.